Sima si bu sa ta flaba abo kual é? Sta bon? Li praia né? Bes ku N gosta pa mantei. Nen ka flaba mantenha oke? Nen kafe bu ka traze-m propi. Ah tom, N pa atxaba mi pa toma kafe oke bai? Bo ke pa guardaba mi kafe? N xona oke? Ou não? Sta prontu? Pa ke inporta ku algu ki nunka ka ta muda Erus di vida é lison ki po sigi pa frenti Talves bu fadja é motivu pa lebal di li É ka bus erus ki sa pol ta ben manti si. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben vindu na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy e oji nu tene un konvidadu spesial, Suraia Varela. Prazer. Mo ku sta? N sta fixi, sta nice. Konprimenta nhas minis la na kasa. Bom dia, bo tardi pa nhos tudu ki sta la. Nha nomi é Suraia Varela di Zona Ponta. Zona Ponta, sta fla linha 5 ka si? Oi ka sta? Kre linha 5 sim mo. Ok, mas un rapper ki ta ben la di Ponta di Agu. Pamodi ki la txoma Ponta di Agu? Ami nansi N atxa kel nomi la. Ah é? Nansi N atxa kel nomi la, N ka sai. Bu ka sai pamodi? Debe ser ten txeu agu ou nau? Ka ten. Ka ten agu? Nau. Agu ta fadja txeu? Nton nhos muda nomi zona pa ka ta da. N bai Ponta Seku. Ok, vá nu faze go un retrospektiva. Ken é ki é Suraia Varela? Suraia é mi. Boa. Ami N ten 22 anu, N ta mora na zona Ponta. Ken é mi? Ami é un artista ki gosta di múzika. Você entende ki ta kanta é. Bu ta kanta rap. Bu kumesa na rap y ainda bu sta na rap. Di li pa la N ka sabi si bu ta muda, si bu ta ben altera jéneru. Pode ser te ki N ta ben altera ma rap ta manti. Rap ta manti. Yeah. Y inklusivi bu primeru múzika foi Amor a Rap, né? Algun kuza di tipu. Yeah, primeru múzika é foi un múzika ki txoma Rap e Amor. N gravaba el la Son Pedru. Era primeru nha kontatu ki N tivi ku múzika pamodi N ta kantaba ma nunka N tivi insentivu asi a grava pamodi vergonha kes sena asi. N ta txama nha vos tanbe ma ka ta djuda. E agosi bu vos sa ta djuda? Gosi N sa kunfia mas na mi, intindi? Ma kes tenpu inda N staba asi na balansu pamodi N ka tinha apoiu di ningen, mural di ningen, ningen nunka obiba mi tanbe, intindi? I bu ta xinti txeu diferensa oras ki bo sendu mudjer i sendu rap duminadu pa Pa homens, bu ta xinti algun diferensa ou algun reseiu nes meiu? Ya, N ta xinti txeu medu pamodi N ta atxa, N ka sai kuzê ki nhas múzikas ta ta signifika pa algen, sa intendi? Pa mi signifika munti kuza. Algen pode ka aseita-m, pode ta fla, na, el é mudjer, el ka el tinha ki ba fazeba otu kuza, el ka tinha nada ki staba na múzika, na kel-li, kel otu. Ma prontu, mi N ta atxa ma rap, ma múzika ka ten jéneru, si bu gosta. Bu ta faze. Bu gosta. E es e dentu kasa mo ki mama ta obi rap? Ah Na komesu era so rabulisu ki N ta fazeba pamodi e djatu dentu kaza N komesa kanta mas la kaza banhu na kaneka era na kaneka mesmu nha primeru mic propi mo dipos nha mai sempri Ah Soraya dexa rabulisu kel-li kel otu mas dipôs kantu mi N foka ki N leba múzika más a sériu es ben oia nha primeru trabadju nhas primerus vídiu ki N faze i obi txeu susésu i nha pai tanbê ta apoia-m txeu N ten txeu apoiu del i nha grandi mural nha filha N amê si flou. Nton opinion dentu kaza dja muda né? Ya muda sin I na rua? I el ta insentiva-m txeu propi. I na rua modi ki pesoas ta resebe bus múzika? Ya, gosi sa resebe ku un pontu di vista más más puzitivu, pamodi óki N pasa, ah, é kel minina ki kanta kel tal múzika, kel minina ki, e da bon flow, e da bon létra, i N ta fika txeu kontenti pamodi N ta atxa ma N sta pasa bons ideias pa algen i pa mi tanbê. I undi ki bu ta inspira pa bu kria bus múzikas? Moda N fla, nhas maior partis di múzika N ta inspira na mi mê, na nha dia-a-dia, na nha stória ki N ta pasa. Moda kel últimu múzika ki N grava li foi mi própi. É un stória ki kontise ku bo? Ya, foi stória ki kontise ku mi, máguas. N pasa pa txeu krizi, txeu. I modi ki foi supera isu? Txeu fazis. Múzika djudau supera? Ya, múzika sempri ta djuda-m supera, ma N ka ta fla ma N supera totalmenti pamodi fazis di vida, vida, ma ki N ta fla-u, Fazis negativu di vida nunka ka ta pasa. Bu pode supera algun kuza, má más pa la sénpri ta kontise algun. Pa mi, N ta kria viveba sénpri en pas, má N ka ta konsigi. Né, é ka sô bo ki ta vive nes mundu. Né, ten ki kontise algu mariadu pa N pode prende tanbê. Ô nau? I kuzê ki bu prende? É, N prende txeu na kel múzika li, N prende txeu própi. Fla-nu di kuzê ki bu N prende prende da valor a munti kuza, a munti kuza ki nen N ka ta ligaba. Entende? Kuza ki N ta fla ma ma ka ta valia nada pa mi, algen ki N ta ki nen ka ta ligaba ku el, você entende? N ben signi N ben prende ma kel algen signifika munti kuza, kel distánsia ki N tivi lonji, você entende? Mostra-m ma bali pena. Ma tanbe N ta fla ma kel distan ma kel distánsia ki kontise ma foi bon tanbe pamodi se ka era el N ka ta odjaba, N ka ta odjaba di kel manera la, entende? I bu traze es dizabafu tudu dentu di un múzika. I pesoas mo ki ta resebe óras ki bu ta faze un múzika du tipu ki é sobri bu stória, pesoas ta kaba pa pa xinti ligadu ku kel stória. Mora kel son ki N kantaba sobri nha filha, kel i stórias di nha vida, ti inda N ta resebe, N ta N ta ta ten pesoas ta fla-m, Suraya, i faze kel múzika la vídiu, pamodi mi é un múzika ki, mo ki N ta fla-u, ka ta pasa. Pamodi é un múzika ki N faze-l kantu ki, pamodi N ingravida sedu, N tinha fidju ku 18 anu i N pasa pa txeu bareras, N infrenta txeu kuza i N kanta kel múzika la i sénpri, mora la nha trabadju, sénpri ki minis pui fita, N ten ki kanta kel múzika la, pamodi el ta identifika ku stória di munti minis, di munti algen di nha idadi, non sô di nha idadi tanbê, ma N resebe, sobri kel múzika la N ka resebe nada negativu, N resebe sô kuzas puzitivu. Algen ta fla-m pa N kontinua pamodi, tipu, ma N ta bai más lonji, bu sa intende? N ta atxa. I kuzê ki bu filha siginifika pa bo? Kuzê ki bu filha siginifika pa bo? Nha filha siginifika monti kuza. É pa N fla? É, fla. Aproveita bu diklara li son. Nha filha é. Nha fidju é un suporti, é ora ki N sta tristi senpri, N ka ta kre nen mostra-l ma N sta tristi, pamodi ki N sta tristi el ta faze di tudu pa el sabe kuzê ki N tene, kuzê ki sta pasa. I kantu ki N faze kel múzika ki N txiga nel N fla-l, Alcione, ben ben obi un kuza ki mamá faze pa bo. N txigaba te di kumesaba fazeba el vídiu propi, ma so ki N ka finda kel vídiu pamodi N bai ilha. Dja mi N kaba pa dizisti, N kaba pa kansela kel vídiu, ma Kel kel demo di video inda sta la na casa tudu dia ta obil e ta canta e ta cantal mas ki mi perfeitamenti às ves nu ta fazi cover nu ta pui na net i minis ta fla si bu fidju parse ma ta sigui mesmu mesmu i ka i kuza ku bo mesmu ritmu ku bo pamodi e gosta di musica tambe. Bu tinha fladu mi ma alves tipo bu ta sta na musica ativa ma dipos di repenti bu ta dexa di ladu i bu ta na voita Kuzê ki ta motiva isu? Alvês N ta, ma óra ki N ta grava un múzika, dipôs di xis ténpu, sima ki N ta disfoka. N ta kumsa ben, N ta ben grava otu múzika pamodi, sima N sta fla-u, é insentivu pamodi óki ku grava un múzika ki pesoas ta da-u bon, bon feedback, pesoas ta da-u bon motivu pa bu kontinua faze kel kuza, N ta fla si, na, N ta faze-l. Má alvês, ténpu tanbê ka ta djuda-m. Ka ta djuda-m pamodi Óki N bai trabadju di tardi, N ta sai noti, óki N torna korda uma kansadu, ténpu di gravason bu pode fla ta fika-m lébi. Má algen mau ki ta fladu, si bu gosta di un kuza, bu ta bu ta tra kel ténpu. Ténpu nos ki ta faze sima bu ta fla, má alvês N ka ta konsigi pô, alvês N ta fika dismotivadu pô ta sta-m ma N ka sta faze-l dretu ô Será ki bu ka sta faze-l ô ma públiku ka sta resebe-m el dretu. Pur isu ki óki N faze un kuza N ta krê. pa fla-m, mesmu ki é krítika, N ta krê pa fla-m simé, pamodi manji ta fladu é si ku ta midjora. Ok, nton larga un freestyle y pesoa la na kaza ta analiza si bu ta faze-l dretu ô nau. Pode skodje kualker tema, bu sta livri li sen sen instrumentu, sen nada. Sin, nha bai. Ka bo ni freestyle. Ami N ka pô-bu nau, bu ka meste freestyliza ku kuzas novu, kuzas ki é bu múzika. Bu escolhe vá. É, N pode da alguns letras di kel últimu son ki más N gosta. Pode ser. Pamodi kel primeru, kel primeru strofe di múzika ki ta fla, Pa ke inplora si bu sabe ma partida izisti, pa ke bus lágua si tudu na vida ta kontise, pa ke inporta ku algu ki nunka ka ta muda, erus di vida é lison ke pa sigi pa frenti, talvês bu fadja é motivu pa leba-l di li, é ka bus erus ki sa pô-l ta ben mante si. Você entende? Kel parti li ki más N gosta. Kel é se parti preferidu, kel últimu múzika. Múzika, si nhos gosta pesoal, nhos dexa na komentáriu. I sin sima N fla nhos, N Suraia Varela ta faze rap. I pamodi ki bu skodje rap? Pamodi ki N skodje rap? É ka pamodi N skodje rap, talvês rap ki skodje-m. N gosta di rap, odesi mininu N ta obi mininus, rapaz di zona. Nha nha rapper nha rapper preferidu era era no é Shady B ma so ki a longus tempus N ka sa ta obil ma N ta inspiradu nel txeu pamo undi N bai N tinha si son na obidu undi N bai N obil i el tanbe senpri ta dan mural txeu mora na kel ultimu son li el dan bon feedback N ten gana di un dia talves djunta ku el un konekson Bon, asi. Shady B, fika li konviti i onti nu sa ta falaba a propósitu, el sta fokadu na trabadju, el fla-m, nton mas é un gaju ki txeu putensial i N ta kridita ma se volta ativamenti na rap el ta da txeu kontributu, dja da txeu kontributu na pasadu i nu tene un minina li sin ki influensia na el i ki oji sta ta faze rap ne. Tanbe bu ten un tema ki bu faze ku un parseria ku un joven, múzika txoma Iluzon, asi? Iluzon, N faze ku Maruka Gato la di Ponta d'Água. Fala di es tema. É, Iluzon é kel múzika la nu txiga di faze-l pamodi é binha é ben é ben Pamodi antis nu ka ta falaba mi ku el, N ka konxeba mi ku el, mesmu ki nu moraba na mesmu zona, ma e ben di Merka, e fla-m, e obi nhas nha múzika, kel motivu pa N vive, nton e fla-m, e e da-m fala na xati, e fla-m, Soraya, bu ta kanta uma fixi, bu ta repa uma fixi, N ben ku un beat ki N faze, N kre pa nu djunta vós, é é nos primeru konekson propi ki obi, N fla, ya, pode ser. Dipôs nu nu txiga di kanta kel múzika, má e ben ku si beat, e ben ku si, sénpri e ta ben e ta mostra-m si létra tudu fetu. E ta fla-m faze di bo, nu ta bai nu ta ba grava la stúdiu. Dipôs nu faze kel múzika, múzika ovi bon bon feedback, ti inda algen ta fla-m ma aripendimentu, ma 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 foi bon bons mensaji, intende? Ma nha parti foi bons mensaji, di sel tanbe. I dipôs e kurti trabadju tanbe nu ben. Nu ben trabadja nos sigundu múzika, má dipôs nu ben para pamodi N ben un broda, Jaiza, éra nha manager, dipôs nu ben dizintende, se algen ku manager é faz tentu. Ya, má bo óras óras ki bo odja sosiedadi di jetu ki sta ta bai, ki mágua ki ta da-u más txeu di kuzas ki ta kontise na mundu? Mundu, mundu sta xeiu di mágua, mi propi kre kuazi tudu kuza. Munti kuza. Kuze, kuze ki más ta afetou, ki bu ta xinti más maguadu ku kuzas ki ta kontise? Ora ku odja un kuza ki ka sta dretu, ki ta dau gana djuda, bu ka ta djuda, ao mesmu tempu tanbe pamodi bu ka tene kel jetu di djuda, kel kondisons di djuda, bu ta fika sinplismenti so ta lamenta. Bu sta vive na un mundu injustu, bu atxa? Injustu sin, N atxa sin. Bu atxa sin? Tanbe dja tive ki fala sobri na bus múzika di VBG, violensia di jéneru, nau? Kuzê ki bu ta intende disu? Violensia. Kel últimu múzika li tanbe ta abranji kel-la, kel tema la, undi ki ten munti mudjeris ki ta sufri munti tipu di violensia, non so fizikamenti, psikolojikamenti tanbe, ma e ka ta konsigi abri ku ningen pamodi e ta atxa riseiu, alves vergonha, entende? Medu, kuze ki ta kontise dipos. Bu ta atxa ma sosiedadi ka ta proteje mudjer komu devidu? Bu ta atxa ma mudjer ta xinti medu di el sendu vítima, el ta xinti medu di dinúnsia un kazu di tipu pamodi el ta ser mal mal vista? Na nos na nos na nos sosiedadi ta ser mal vistu sin, pamodi ten sertu pontu ki bu ka ta konsigi aguenta kel kel injustisa la, bu ta kaba pa fala ma munti algen mais o menos xa N pui na ses lugar, N ka ta fala pamodi tipu flanu di tal ta fla si. Ave Maria, kel minina la se maridu ta daba el na ku. Ora ki N pasa ki N obi kel komentáriu la, N ta fika tristi, N ta fika ka sabi. Au mesmu ténpu N ta rapende, N ta fla si N sabia N ka flaba. N fla pa muda, algen ta julga-m, algen ta da-m mau fala, mau ke podia djudaba mi, ke podia fla si, bu faze dretu sima bu dinunsia-l, gosi bu ta vive más trankuilu. Má nau, pa un ladu, un parti di sosiedadi é a favor, má. Metadi sta kontra inda. N atxa ma meste muda. Ok, i óras ki bu ta fala di meste muda, bu ta atxa ku bus múzika bu ta konsigi kauza es mudansa ô kontajia pesoas pa un mudansa di atitudi? N ta atxa ma N ta konsigi pamodi óra ki txiga di obi múzika talvês el ta xinti más fórti, el ta xinti más más motivu di di poi un stop na na sufrimentu ki el sa ta pasa. I pa futuru, kuzê ki nu pode spera di Soraya? N sta fokadu na rap, N ka sa disisti, N ta fla, i N tene novu trabadju kuazi pa sai i N sta trabadja vídiu ku Ten Power, Adilson i Dji la na Órgons i enfin, N ta fla so pa es ka perde fé pamodi ma N ka ta disisti, N ka ta konsigi, N ka ta disepsiona-s. Ok, bu kre fala un poku di kel novu tema ki sta pa ben? Ya, novu tema ki sta pa ben é. Sobri tipo algen ki ki N pusta na trabadja ku el, ta intende? Fika ta odja kel parti la so di so un parti di izénplu ganha ku mi. E odja klaru ma tipo ma N ten ma N ten putensial, e fla si nau N ta trabadja ku bo ma óra ki txiga mo ki N ta fla-u? Ó ki txiga na undi ki bu ta fla ma nu sta trabadja mésmu, e ka ta mostra-m ma mi ku el ma nu sta fokadu na trabadja. E ta mostra-m ma e sta trabadja ku mi pa e ganha na nha kusta. I mi kel-la N ka kre. Mésmu ki N fika asi pa réstu di vida N ta kanta pa mi, bu sa intende? N ta xinti midjór di ki pa N kanta pa algen sa ta aproveita na nha kusta, bu sa intende? N ka gosta di kel-la. Nton é más un dizabafu stória ki kontise ku bo. Até purki I o e da e da un fala ki N ka kurti pamodi e fla-m si e trokadu mi ki órgons konxe-u. Entende? N fika meiu asi ku kel ku kel dizabafu la, ka fika-m sabi. Bon, N ten serteza ma fãs ki sta la na kaza ki txiga ti li na nes momentu li sta ku bo i. N ta spera ma es ta kontinua ku mi mesmu. Es sta tudu ta spera bu novu projetu. Pesoal, nhos bai, nhos ba sigi ken ki nunka ka konxe-l, primeru bes ki sta ta odja-l li. Nhos pode ba odja se múzika i da-l sujiston pamodi pesoas ta krexe ku ténpu, ta ba ta ivolui. Oji el sta ta faze rap i é un mudjer. Sta fokadu. N sai ma N ta resebe monti sénas negativu pamodi pa ser mudjer na mundu di rap, má bons mensajen N sai ma N ta da. Klaru, ten ki ten, ten ki ten mudjer, pamodi mudjer tanbe ten stória i ten ki ten prezénsa di di mudjer na rap. Até porque otus algen ta fla, no, es sa faze kela so pa e parse, o so pa e keli kela. Ma algen si ka ten don ku faze un kuza, logu ki e pega pa e fazel, bu ta oia klaru ma e ka ten don pa e faze kel kuza. Ma mi N ta atxa ma N ka sa fazel pa parse, ami apenas N sa fazel pamodi N ta xinti ben. Kela ki ta konta. I N ta spera tanbe ma bu sa ta faze txeu pesoas xinti ben. Por akazu mi N gosta di bus flows, bu sa ntende? Tinha di fladu bo, N gosta mesmu i kontinua, ka bu disisti. Gosi kel momentu ki N ta pergunta-u, kuze ki N ka pergunta-u ku ta kre fla-m? Kuze ku ka pergunta-m? Bu pergunta-m tudu kuza kuazi. Ok, nton dexa un mensaji pa pesoas ki sta siginu. Mensaji é pa nhos fika senpri, pa nhos ka perdi kel foku ki nhos ten na mi i ken ki sa ta pusta pa ka dizisti, pa N ta prometi ma N ka ta disepsiona i komu muntis, N resebe muntis mensajen ta fla, Suraya, ka bu dizisti, N ta kunfia na bo, N sabe ma bu ta konsigi, ami tanbe N sabe ma N ta konsigi. Oh no, sabe ma N ta konsigi. N sabe ma N ta konsigi, pa N ta kunfia na mi. Ok, kel é mensajen pesoal final des vídiu. Nhos ta konsigi tudu ki nhos kre. Kel foi Suraya. N ta spera ma ningen ka ta dizisti di kuza ki más es gosta. Ka bu dizisti di kuza ki bu gosta. Ka bu dizisti pa mi, N ka sta dizisti. One love. Ya, obrigada. Merci.